Karna mon tadâ' orèng sè èmolodhân, pasèra orèng sè èmolodhân? Nabi Muhammad. Mon tadâ' orèng sè èmolodhân, ta' kèra bâdâ hajjiyân. Mon tadâ' orèng sè èmolodhân, ta' kèra bâdâ omrowan. Mon tadâ' orèng sè èmolodhân, bân Mekkana ta' kèra dulmo', tan. Mo'dul. Dulmo' otabâ mo'dul? Mon tadâ' orèng sè èmolodhân nèka, para rabu, makè Mekkana ta' kèra bâdâ. Mon tadâ' orèng sè èmolodhân nèka, makè Madinana ta' kèra kalowar, para rabu. Arapa ma' bâdâ Mekkah bân Madinah? Polana bâdâ sè èmolodhân nèka, para rabu. Arapa ma' bâdâ hajji bân omroh? Polana bâdâ sè èmolodhân panèka, para rabu. Bahkan mon tadâ' sè èmolodhân kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka, makè matahari, bulân bân bintang sadhâjâna ta' bângal kaangghuy metto neng è moka bhumè panèka. Èngghi napa èngghi? Maka dhâbuna Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Mon ta' kèng sèngko' nyèpta'aghina bâ'na Muhammad ka dhunnya rèya, mon ta' kèng sèngko' nyèpta'aghina bâ'na ka dhunnya rèya, yaktèna engko' ta' kèra nyèpta'aghi langngè', bhumè bân sè èssèna kakabbhi rèya, para rabu. Èngghi napa èngghi? Ma' entara ka molodhân sè bâdâ'â mon tadâ' sè èmolodhân, para rabu. Sè amolodhâ ta' kèra mè'-rembi', tan. Kaulâ bân sampèyan sè pas rembi' ka dhunnya nè, polana bâdâ orèng sè èmolodhân bi' kaulâ bân sampèyan. Pasèra orèng panèka? Basyarun la kal basyar, lakar manossa kèng ta' padâ bân manossa sè biyasa. Manossa, tadâ' sè ngoca' malaèkat Nabbhi Muhammad nèka sobung. Manossa kèng karo ta' padâ bân manossa biyasa kadhi kaulâ bân sampèyan. Èngghi napa èngghi? Mon Rasulullah sakonè' ngoso', mon kaulâ bân sampèyan nè' sakonè' ngoso'. Bhidhâna sakonè' ghi. Kaulâ bân sampèyan bhidhâna bân Rasulullah sakonè', ghun. Mon Rasulullah sakonè' ngoso', mon kaulâ bân sampèyan nè' sakonè' ngoso'. Mon Rasulullah sakejjhâ' dhusona, mon kaulâ bân sampèyan jhâ' sakejjhâ' dhuson. Bhidhâna ghun sakejjhâ' bân sakonè' kaulâ bân sampèyan. Èngghi napa èngghi? Para rabu sami mon cè' tamoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basyarun la kal basyar, sè ampon nyontowaghi cem-macemma ibâdâh dâ' abdhina sareng para ajunan, sè ampon nyontowaghi cem-macemma pangabulâ'ân dâ' kadhân kaulâ sareng para ajunan. Bahkan para rabu sami molja, Kanjeng Nabi panèka para rabu èpèlè'èn sareng Allah, èparèngè pamèlèyan. Ghustè Rasulullah panèka èparèngè pamèlèyan. Bârâmma pamèlèyan? Muhammad pèlè abâs wa' Jabal Qubis. Bânnè gubis, ghi. Mon gubis sè èkeller rowa. Bâru gubis nyamana sayuran rowa. Jabal Qubais. Nèka bâdâ neng è Mekkah, nèka mon sè bâdâ dâpa' tatemmo. Anèka ghunong sè rajâ para rabu. Dâ' remma dhâbuna Allah, "Mon bâ'na endâ', Muhammad, Jabal Qubais rowa bi' engko' èobâ'â èpadhâddhi emmas, bân jârèya dhin bâ'na kabbhi." Pèlè, apa bâ'na mèlèya Jabal Qubais jârèya otabâ mèlèya salamedhâ ommaddhâ bâ'na? Apa sè èpèlè Rasulullah? Coba' pas èpatabâr ka rèng kombâng, abâssaghi bilikèr neng tanè'na jârèya. Bâ'na padhâddhi emmas bilikèr, otabâ bâ'na andi' tatangghâ sè salamet? Mon ta' ngoca', emmas bilikèr. Èngghi napa èngghi? Ah, iyâ, ko'. Ta' bisa, jhâ'. Mas-emasan malolo pèkkèrra. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa yang èpèlè bi' Rasulullah? Abdhina ta' mèlèya emmas, Ghustè. Abdhina mèlèya ommat pasalamet ghu'-lagghu'. Rowa. Ommat pasalamet, ya Allah. Abdhina ta' terro nangalè ommat èpangghâng neng narakana ajunan, ya Allah. Mon dhung-kadhung èpangghâng, nyo'ona bâta'aghi pamaso' ka sowarghâna ajunan. Berarti bâdâ sè èpangghâng berarti. Kèng ghun ahèr èbâta' kèya. Kèng makè èbâta' mon ghulâ ta' terro, tan. Enten, tèngghâl bângo'an ta' tatemmo bângo'an. Èngghi napa èngghi? Terro ta' terro tatemmowa. Terro ta' terro ghulâ bân sampèyan kaangghuy salamet. Amin Allahumma. Dhâddhi, akhèrra ponapa dhâbuna Allah? "La ukhzika bi ummatik." Engko' ta' kèra mangacèwa bâ'na kalabân ommaddhâ bâ'na Muhammad. Artèna ponapa? Sadhâjâ ommat Nabbhi Muhammad bi syafa'atihi bhâkal maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Ya, tantona sesuai antriyan. Sesuai antri. Ya, ngantri pasèpa'. Makè maso' sowarghâ kakabbhi, tè. Bâdâ sè tellat kèya maso'. Abâdâ sè tellat kèya. Leppè papadâ'â kabbhi. Asè pajung ghelluna bân Syaikhona Kholil Bhângkalan. Asè, pas ngoca', "Kè Kholil, empèyan marèn ghulâ?" "Iyâ." Dâ' emma'a, Lu-ghellu, Kè Holil kaadâ' maso'. Bolaèn, non, paè bhâreng-bhârengnga. Kèng mon ollè syafa'atta Rasulullah, èkabhâreng ta' èkabhâreng? Terro ta' terro èkabhârengnga? Ayo, èkabâlâ ta' èkabâlâ carana? Tapè katon lalak. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka kabâlâ bi' ghulâ, mè' rèken ghulâ cerrè'an ta' ngabâlâ èlmo. "Man katama ilman uljima bilijamin min nar." Ghulâ tako' ka dhâbuna Rasulullah sapanèka, "Sapa-sapa orèng sè nyempen ka èlmo, maka ghu'-lagghu' orèng jârèya èkadhâli'in dhâri kadhâli sè èghâbây dhâri apoy." Adhu. Tarèng pas bârengngès mereka bâ'-abâ'ân, dâ. Bângo'an èkabâlâ makè jhâ' sakejjhâ'. Setuju? Shallu ala Nabi Muhammad. Sè can ghellâ' maso' sowarghâ kabbhi bi syafa'ati Rasulillah. Lakar parabu è bâktona sèdhâna Rasulullah parabu. Mon ta' kèng èsto ongghu ka ghulâ bân sampèyan Rasulullah, dubâ' pas èdhebbhâ. Coba tèngghu rèng la matè rowa, sè lengngap-kalengngabhân, mon ghi' enga' pèkkèranna, sè èolok pagghun orèng sè palèng semma' è dhâlem atèna. Bhender? Coba, makè la ghâ' tapalghâ' carana abhânta. Mon ghi' cekka' pèkkèranna sè para' matèya ghânèka, pagghun sè èkèngaè orèng sè palèng semma' è dhâlem atèna. Mon ta' ngoca', "È dimma tang lakè? È dimma tang binè? Ana' sè nomer lèma' dâ' emma, sè nomer sèttong," èkaposang ta' èkaposang? Pastè orèng sè èkaposang è bâktona orèng anaza' matèya, orèng sè jhât èkasennengngè è dhâlem atèna, orèng sè palèng èkapèkkèr è dhâlem atèna. Rasulullah, nabina ghulâ bân sampèyan. Sè ghulâ bân sampèyan ta' pernah apangghi bân Rasulullah. Sè ghulâ bân sampèyan ta' pernah nyabis bân Rasulullah. È bâkto naza' Rasulullah, è bâkto sèdhâ Rasulullah, Rasulullah ta' adhikanan rajina, Rasulullah ta' adhikanan pottrana, Rasulullah ta' posang ka majhâdhi'na, Rasulullah ta' nyebbhut abana, tapè sè èsebbhut, "Ya Allah, ommatta abdhina, ya Allah." Ommatta abdhina, ya Allah. Ommatta abdhina, ya Allah. Wah, berarti ghulâ bân sampèyan rèng kombhâng tanpa terkecuali berada di lubuk hati baginda Rasulullah. Kobâtèr Rasulullah, tako' rèng kombhâng ta' tamaso' sè èpamaso' sowarghâ. Kobâ. Kèng malar mandhâr para rabu, sadhâjâ maso'a sowarghâ. Amin, Allahumma. Nèka betapa Rasulullah èstona ka ghulâ bân sampèyan. Betapa Rasulullah èdhebbhâ ka ghulâ bân sampèyan. Sanajjân è dhâlem kanyataanna ghulâ bân sampèyan la ta' patè èdhep ka Rasulullah. Bhender? Lho, tangghiyâ nonggu. Iyâ, ko' para rabu samè molja. Ayo, belajar èdhep ka Rasulullah. Nèka kunci sè èkabâlâ bi' dân kaulâ ghellâ'. Orèng mon terro yadkhulunal jannata bighairi hisab, mon terro ongghu maso'a sowarghâ kalabân tanpa èhisab sareng Allah, kalabân tanpa èurus sareng Allah. Orèng mon ghi' èurus sareng Allah, arèya ghi' tamaso' orèng sè palang, para rabu. Mon ghi' tamaso' orèng sè èurus sareng Allah neng akhèrat, sanajjân urusna lancar, sanajjân urusna lancar, artèna èurus jhâ' sakejjhâ', ghi' tamaso' orèng sè palang, rote. Arapa? Ghi' ècapo'. Sè ontong ghu'-lagghu' neng akhèrat, yadkhulunal jannata bighairi hisab. Iyâ jârèya orèng-orèng sè maso' sowarghâ bighairi hisab, kalabân tanpa èurus sareng Allah. Ghun kapan manjheng mella' dâpa' ka sowarghâ. Ta' la nyaman nga' ghânèka. Terro ta' terro? Gratisan, tè, ta' tatemmo bân hisab. Gratisan, tè, ta' tatemmo bân mizan. Sapa mizan? Bânnè Pa' Mizan, tè. Mizan nèka tèmbhângan. Bighairi hisab, ta' tatemmo bân sirat. Napa sirat panèka? Tètè sè lanjhâng, ongghâ'na 1000 taon, toronna 1000 taon. Bârâmpa kalè ongghâ'ân bân bârâmpa kalè toronan, tadâ' sè tao. Bârâmpa mon 1000 taon ongghâ'ân nèka, tè? Jhâ' ghulâ bân sampèyan ongghâ neng ongghâ'ân kombhâng ghi' bhuru rowa. Adhu, jhâ' la makè sè bâdâ mobil ghâlâ' tapalghâ'. Èngghi napa èngghi? Bârâmma mon ghulâ bân sampèyan para rabu, pas ongghâ neng ongghâ'ân 1000 taon, toronna 1000 taon, bârâmpa kalè ongghâ, bârâmpa kalè toron, anèka ta' ètemmo. Nèka sè èkoca' sirat, nèka lebbi tèpès èkatèmbhâng laddhing, lebbi tajem èkatèmbhâng silèt para rabu. Sapa-sapa orèng sè neddhâ' mon ta' èsapora sareng Allah, ajârèya sèbâ' ka bu'-tabu'en tè. Na'udzubil. Lah, orèng nèka mon ngalakonè sè bâdâ-bâdâ pa' dân ghulâ, arè ta' kèra tatemmo bân tèmbhângan, ta' kèra tatemmo bân hisaban, ta' kèra tatemmo bân sirat, mo-temmo mella' bâdâ neng adâ'na labângnga sowarghâ. Amin, Allahumma. Ponapa para rabu? Kabâlâ ta' kabâlâ? Mon bersambung bârâmma? Taon dâteng. Allahumma shalli ala Muhammad. Bârâmma para rabu sami molja. Nèka koncèna. Bârâmma ghulâ bân sampèyan, ghulâ bân sampèyan nahtammu bi Rasulillah, nahtammu bi Rasulillah. Bârâmma abâ' èdhebbhâ dâ' Kanjeng Ghustè Rasulullah, paèdhep dâ' Kanjeng Ghustè Rasulullah. Sapa-sapa bhâi orèng kombhâng sè èdhep dâ' Ghustè Rasulullah, atèna apantom dâ' Kanjeng Ghustè Rasulullah, atèna asambhung dâ' Kanjeng Ghustè Rasulullah, atèna acanthol dâ' Kanjeng Ghustè Rasulullah. "Ana ma'a man ahabbani," ca'èpon Kanjeng Ghustè Rasulullah. "Ghu'-lagghu' èkabhârengnga dân ghulâ." Mon èkabhâreng Rasulullah, bâ' apangghiyâ bân sapa? Mon èkasareng Rasulullah, bâ' apangghiyâ bân sirat? Ta' kèra tatemmo bân sirat. Gratisan dân kaulâ sareng para ajunan. Lah, mèlana dân kaulâ sareng para ajunan ngèrèng ponapa sè ampon èwâjibaghi sareng Allah melalui baginda Rasulullah, ghâtèyaghi. Bân ponapa sè ampon sè èsunna'aghi sareng Rasulullah melalui bu-dhâbu tor lalampanèpon, ngèrèng ètèndhâ dân kaulâ sareng para ajunan. È dhâlem ibadah sè bâdâ neng è Mekkah panèka bâdâ duwâ'. Sèttong ibadah haji, duwâ' ibadah, nèka ibadah sè ahubungan bân Mekkah. Ibadah sè ahubungan bân Mekkah nèka ghâllu sacara paddhâng anèka bâdâ duwâ'. Sèttong ibadah haji, nomer duwâ' ibadah umroh. Nèka sèngghâ dhâbuna MC ghellâ', "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Bârâmma dhâbuna Allah, "Wa atimmul hajja," nyamporna'aghin bâ'na kabbhi, wahai manossa, al-hajja, dâ' ka ibadah haji, wal umrata, bân ibadah. Anapa ma' èsebbhut duwâ'ân nèka, para rabu? Haji bân umroh. Karna ta' padâ. Karna ta', coba ghulâ ngoca'aghin samanèka. Anèka gelas bân butol. Bhender? Napa padâ gelas bân butol? Ah. Dhâddhi, ta' padâ. Sè padâ ghun aèngnga. Bhender? Gelas nèka bân butol. Haji bân, anapa ma' èsebbhut duwâ'ân nèka? Soalla ta' padâ, para rabu. Padâna bân gelas bân, napa padâ? Ta' padâ. Ta' padâ. Begitu juga haji bân umroh anèka ta' padâ. Sampai kapanpun ta' kèra padâ, para rabu samè monjâ. Sèttong, napa bhidhâna? Haji panèka, para rabu, wajib, umroh panèka, nah, nèka bedanya. Haji pakonna Allah, umroh lalampana Rasulullah. Nah, anèka. Dhâddhi, jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan andi' pamikiran sè menyamakan antara haji bân umroh. Sampai kapanpun, haji dan umroh tidak akan pernah sama. Ghulâ enga' ka dhâbuna Kèyaè lambâ', è bâkto tonton ghulâ mondhuk neng Annokoya. "Cong, bâ'na mon andi' kakobâsaan haji, nyettor, Cong. Bâ'na mon andi' kakobâsaan haji, bâ'na la mampu haji, andi' dana, settoraghi, bân jârèya kaangghuy haji. Parkara sambi adântè' bân umroh, bhâghus," dhâbuna. Ah, dhâddhi, berarti kèyaè dân ghulâ mengajarkan ka dân ghulâ bahwa haji tetap haji dan umroh panèka umroh. Tidak ada keterangan bahwa ketika haji, ketika umroh, hajina lastarè, otabâ sabhâligghâ. Tapè mon sabhâligghâ, ketika haji, umroh pastè èlakonè. Ah, artèna ponapa, para rabu samè molja? Dân ghulâ sareng para ajunan paghâtè ka Allah, paghâtè ka Rasulullah. Paèddhep ka Allah, paèddhep ka Rasulullah. Ketika abâ' ampon saka'dinto, nadkhulul jannah bighairi hisab. Dân ghulâ bân sampèyan bhâkal maso' sowarghâ kalabân tanpa bitongan sareng Allah, kalabân tanpa hisab sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Dhâddhi, ka'dinto kunci sè palèng utama bân sè palèng partama kaangghuy abdhina sareng para ajunan. Terakhir, para rabu, ghulâ molaè kol 8 sanyatana, para rabu. Kol 8 dân ghulâ pangajiân neng è Kolor Sumenep. Ambu ghi' buru 10.30. Berangkat ka ka'dinto, ko' è Marengan abhâjâng dhuhur dân ghulâ. Langsung dâpa' kanto. Dhâddhi ghulâ mangkat dâri kol 8 dâri roma dân ghulâ. Toju' ka kanto ya la kol 2 lèbât 10 mennit. Dhâddhi, parjhâlânan panjang, molaè dâri ka'dinto bânnè langsung nyèpper ka Bengko, tollon ka Pamekasan dân ghulâ, kantos dhâggi' pokol 1 malem. Ah, kol 1 dâ' budina, ongghâ polè ka attas lèncak dân ghulâ. Abâ, tèdung, jhâ' entar ka sè laèn. Bâ, Allahumma shalli ala Muhammad. Ada, sè terakhir, para rabu samè molja. Nèka. Orèng umroh bân orèng hajji.